Shantir Bazaro belai khe akarjak sikok mangkhorok. Hor mwnago phal nokni tala subai phal nok bisingo habwi lakhni slai kwbang rang marini manwi khwnwi khogwi twlang thanglaikha siring police. Police tongwibo khlaimaya mungsa. Hatio CCTV camera tongwibo hamya wngma bai a CCTV camera bo nangliya samungo. Sikok mangkhorok kha thonwi kaisani ul kaisa manwi khwnwi khogwi tongo sal buro. Shantir Bazaro kwbangma baniya khlainairokno khuk pusina bagwi baniya khlaio, phiyaba hor mwnago joto mwktwi laijak jorao sikok mangkhorok a sepno samungo phwnangwi khogwi tongo sal brum. Obohaino koktwma kasai phaijao kha. Shantir Bazaro mwkhwtwngni baniya khlainai Narayan Dottoni phal nogo sikok habwi kwbangma rang marini manwi khwnwi khogwi twlang thangkha. Abo simiya Kali mwtaino khobwi kwbangma phal nogobo sikok mangkhorok habwi tala swbai rang mari kwbangni manwi khwnwi khogwi twlang thangkha. Lukurokni kok silchamung hatio CCTV camera tongo, haiphano abo hamliya. CCTV camera kaham tongkha hinkhe sabo khoka sikokno siniwi mankhamu hwnwi. Sikokno romthaniobo kebeljak Shantir Bazar thanani police hwnwi kok silchalaikha lukurok baniya khlainairok. কোনো কিছু করেননি পুলিশেরা। বাজারের মধ্যে আগে গেলে মিষ্টি মহলের সামনে, ওই ইয়ের দোকানের সামনে আইয়া বইয়া থাকে এনো। এর কোনো সারা বাজার কোনো ইয়ে করেননি তারা। বাজারে তারা সরকার ডিউটি করে, এরা কিয়া করে তারা? বাজারে কি হয়েছে? বাজারে সব কালী মন্দির চুরি হয়ে গেছে, সবজি বাজারে চুরি হয়ে গেছে, এমন কর্মকার দোকানে চুরি হয়ে গেছে। তাছাড়া কিতা করে শান্তির বাজারের মধ্যে? কি প্রফেশন এটা তারা? সরকার লোক কিতা? এগুলো সারা বাজার হাতে তারা ডিউটি করবে সারাদিন, সারা রাত। এরা কিতা করে? খালি বইয়া থাকে আইয়া মিষ্টি মহলের সামনে, নাহলে সব দোকানের সামনে, নাহলে ওই কাপড় দোকানের, ইয়ের দোকানের সামনে আইয়া বইয়া থাকে তারা। সিসি ক্যামেরা লাগানো আছে, এটা কি চলে? তো লাগাইছে, কি চলের নি এটি? কোনো কিছু লাগে না, এই সিসি ক্যামেরা লাগাই রাখছে, কোনো কাজের নি এটা। শান্তির বাজার কিতা? মহকুমার শান্তির বাজার, হেবো চুরি হয়ে গেছে ঘন ঘন। এটা কিতা করে এটি শান্তির বাজারের ভিতরে? Class 10, 12 painani bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission larwk di. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।